Lawv tuaj nrog kuv luam tsev, lawv luam tsev tag ces tam no peb haus nqaij yuav tag thiab ces kev lom zem os. Los muab khwb rau, yog tso cas ua, khwb koj, koj khwb twj ywm no. Ib tsis kawg tim rau koj xwb os. Yog los hais li. Ua cas tus no tawg nkeeg tuaj nram no lawm. Qheb os, qheb os. Peb tsis nyiam tus twg ces haus tus ntawd xwb. Tso tas zog. Koj cas tsis tau qab tis ntawm koj ces koj los haus xwb mos. Ua zoo nplab nplab tas. Haus na koj na. Rov qab ua. Tso tis ces heej rov los haus. Qheb mas, qheb mas. Neb mas, puas tas koj txhob muab tis rau ces twb haus tab koj tseem muab tis thiab ces tam no ces. Haj tseem khwb thiab xwb mas yog. Tis kom cawv tas li xwb. Los muab rau koj tis saib os. Yog. Tsis qhov mas pua leb pw xwb, tsis ua cas li lawm. Tis yog. Tim no twb haus yog. Cov maj maj haus cov ntawd kuv xam tias ib ntsis rov qab tig los ncaj nws xwb los. Tsis yog haus nruab nrab lawm, rov qab haus xwb, haus nruab nrab lawm. Haus nruab nrab mas rov qab haus xwb. Tig tag ntau tes nyob twj yuav tig los koj ntag. Tsis zoo ntsog ntsis mas koj tig lawm koj ntag. Tus nkaus ncauj tig los ntawm koj ntag tsis dab tsi. Yog txeeb koj xwb lauj. Yog koj nyiam nyiam mas tso neb. Yog tus nkaus tig koj ntag. Haus mas, qheb mas. Ua dua, ua dua, ua kom tus tus, ua kom tus tus. Tso kom tus tus rau mam qheb os. Yog haus ib khob ntawd. Npawg Pov los peb nyaj. Npawg Pov, Npawg Pov, Npawg Pov, Npawg Pov. Kuv xav cov kom rov qab tiag ntawm yus xwb os yom. Kuv kom nej tuaj no kuv ua tsev no ces kuv xav hais tias nej haus xwb na, ho kuv tsis noj haus li os. Rov qab tig ntawm koj xwb. Kuv txawm rov qab tig, kuv txawm rov qab tig mus tim ntxawm xwb. Tso luag tso tsis tau qheb na, kom ncaj ncaj tso. Qhov tsis muab kho yuam kev mas rov qab haus ib khob tiag. Kuv saib, tig pes pov lawm. Yog neb ob tug ko ntshe muaj ntsis yuav, muaj ntsis yuav ua nkauj nraug ntag. Ua kom ib leeg tau ob khob lawm. Tab kawg yog ncaj kawg tias, ces no ntau li os. Tab mas tsam no mas tso tau qaib mas rau kom puv zog lawm. Rau kom zoo saib no. Ob tawg tseem pem koj ko tias. Rov qab khaum thiab mas las. Koj co ces nrog qab ntxeev tiaj los pem koj xwb na. Koj nrog qab haus xwb. Tias dab tsi, koj nrog qab haus xwb. Tsam tsis ua peb. Zov tom qab los haus. Yuav caj yus ua luaj lawm thiab. Hnub no yog hnub tuaj ua koj tsev ncaj koj ntawd. Peb qhov dawm, coj cov qhov rau. Ua kom ncaj tom no koj rau. Aib no, seb puas ncaj aib no, ua kawg, leej twg tau ua ncaj. Ncaj kuv lauj, tau li ntag. Dab laug tso hlo saud. Ncaj kuv os. Tso kiag saud. Lawv coj rau hauv seb mus lub twg. Qheb xwb. Ntsa xwb ces. Tuab ntws, tuab ntws, tuab ntws. Cov no mas tsawg tsawg ib xyoos tej ho muaj ib zaug xwb. Yuav tso li ko ntshe los tsis txog no. Koj tos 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 tas no ces haus nyog thiab koj, kuv saib koj tos tau qhov qab tas. Txhua tas tab peb los peb khob suab kav. Kuv los peb khob diam lawm hab. Ntev ntev mas los txog tsis tu siab. Twb ncig ib voos tas. Yuav yaum mas tsis kam haus tab mas tau qaib twg mas cia li ua twj ywm xwb, siv siv zog cog li yog li koj ntag. Tseeb yog nyiam mas tig kuj tig li los xwb. Koj dua koj tso li koj yeej tsis tu siab li. Saib nws khaus khaus saib. Kawb vos lawm, kawb vos lawm, kawb vos lawm ces tu siab. Tsis tu siab tas mas los txog nws puas tas yeej mus ntawm nram koj tso seb, tas koj tso tid ces los pem no mas yuav kho xwb, tsis kho mas ntshe yuav ncaj xwb. No ces yog kuv no, kuv. Siv zog zog. Yog. Hais xwb txawm tsis tuaj tiag. Li ko mas tau nuav na. Yog cov ko yog cov uas neb ob tug uas sab los ntag ne. Cov uas sab. Heej twb tso heev teg na tseem tuaj ncaj. Koj ces rov quav rov qab tig los rau koj xwb ntag. Neb yog ob tug haus tso, rau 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 rau. Tsis dab tsi rau, tsam no haus mas rau puv puv a. Rau qaib mas, rau qaib mas haus mas rau puv puv xwb. Peb Pov tsis tau qau tsawv ne, Peb Pov na. Peb Pov qau tsawv, Peb Pov qau tau tsawv tshaj. Yog neb yuav mus tham lub no ces tsoo ob tug diam los. Tsam no yuav mus. Koj kawg haus ib pliag kas ples neb yuav mus neb mam tsoo. Haus rau. Kuv ua ncaj koj teb. Tab mas haus cas haus, ib me ntsis tsis txhob dhia paj paws tuaj ua ntsis kuv muaj luag him os. Qab tiag rau koj xwb. Tej no cas ua ncaj yus, ob zaug ncaj yus na. Muab lawm. Tsuag tsuag los txog lawm. Txhob tig rau kuv lawm txoj qaib os. Alo. Txhob tig rau kuv lawm txoj qaib os. Yog. Peb tseem haus cawv. Muaj teeb meem cas? Ua txog leej twg a, tso rau koj. Ces tso tim no tab, hab tim no niam tham no. Muab xaiv kuv teb kuv. Rau rau tam sim no lawv hab tseem tham pem ces peb haus ib khob tso. Laj laj tos li ces. Nyob tej ko tsis pab tom hluas nkauj, tsis tom hluas nkauj xwb ntshe twb tshee tshee na. Kuv yaum nej haus na. Rau kuv lub duaj mas. Haus lawm haus tag mas, haus tag mas, haus tag mas pw xwb os. Tso rau, tau kab yuav tso tam sim no. Tseem tso tib tseem no, tseem no. Niam tas. Cas tsis pom no los? Coj leej twg, yog coj leej twg na? Muab nyob twg na? Tua noob kwv a? Haus tshav haus tso koj tus, tseem tiag ntawm koj. Tso koj tso los. Ho zoo zoo rau ib me ntsis koj tso cov rov qab tiag rau koj xwb os. Tiag koj na, ua koj na. Peb tus ntawd saib koj xaiv tus twg coj tso tus ntawd. Yog muab tig los haj ncaj koj txhob tig ncaj qab ncaj tim no ntag. Tab koj tias nyiam koj no ces zaum no nyiam koj lawm. Yog rau rau puv puv xwb, cov uas nyiam koj mas rau puv puv xwb tsis hais ntau ntau li ntag. Kawm ntawv mus ua ke los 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 ua ke mas saib ntxim yog ib nkawm teb ntag.